Hui. Hui, aloha kākou e nā hoahānau um, ma ʻō ma ʻaneʻi o ka honua nei e hoʻolohe ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo ko kākou hui ʻana i kēia lā e kamaʻilio ai i nā manaʻo, nā kumu manaʻo ʻiʻo a me nā kuahaua. Um, ma ka pule ʻelua o Kēkēmapa, no laila, mahalo ko kākou hui ʻana. Mahalo i ko Lehia hoʻomākaukau ʻana e hoʻokele, a e hoʻokele ai i ka haʻawina o kēia lā. A ma mua o ka hoʻomaka, na Kehau e pule wehe na kākou. E pule kākou. E ke Akua Mana Loa, mahalo iā ʻoe kēia Lāpule Kāpaki. Mahalo i kēia wā e hui ai mākou, kākou, uh, ma ka hālāwai nei e uh, kūkā ana, e pili ana ke um, he kuahaua uh, i ko ke ao nei. A mahalo nui iā ʻoe e ke Akua i ka ʻeuanelio no mākou e hahai ai a e komo a e hoʻohauʻoli ana i ke ola i kēia um, wā he he um, He noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe e noho pū mai, e hoʻouna mai i ka ʻUhane Hemolele e hoʻopā mai ana i ko mākou naʻau i ka wā e kūkā ana, e noʻonoʻo i nā mea nui a i loko o ka haʻawina a e hoʻopili i ke ola o kākou, o mākou, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e noi ana iā ʻoe ma ka inoa ʻo Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nō, mahalo iā ʻoukou. Um, ʻo kaʻu, ai, e hōʻike ana ʻoe. Yeah, e hōʻike wau. I... Oh, yeah. Okay. So, ʻo kaʻu mea e hōʻike ana na wau iā ʻoukou, ʻo nā kuahaua kūhelu a me nā kumu manaʻoʻiʻo. Um, ʻo kēia mau mea, koʻikoʻi loa kēia mau mea no no kākou a pau. Um, and e ʻike ana ʻoukou, um, pehea ai e um, pehea nā kākou e kiʻi ai kekahi pane or ke, or kiʻi ai ka pane or ka ʻike mai ke Akua mai. And so ka mea, mea yeah. So ʻo kēia ka official declarations ʻekahi a ʻelua. And inā hiki e noi ana kākou iā Hualaʻi e heluhelu i ka mea ʻelua, or i ka mea ʻekahi. Ua hōʻike mai. Ua hōʻike mai ke Akua iā Pelekikena ʻĪlāmaka i ka makahiki 1899 e hoʻopau i ka hana male pālua i waena o ka ʻekalesia. Ua ʻike ʻo Pelekikena ʻĪlāmaka i ka pono o ka mālama ʻana i ke kānāwai o ka ʻāina a ua hoʻākāka ʻia ma ka hōʻike, ʻaʻole ke Akua e kauoha hou aku ai i kēia hana. No laila, ua haʻi ʻo ia i ka lāhui o ka ʻekalesia e hoʻōki loa i ka male he nui a e, a e noho pono ma lalo o ke kānāwai. ʻO ia. So i kēia, i kēia mau makahiki, nui nā mea e hana nei um, i ka hale pule, um, i ka United States nō hoʻi. Um, e nui ka hakakā. And i kēia manawa, um, ke, ke alakaʻi nei ko kākou prophet or kāula, and ua haʻi ʻo ia i nā Supreme Court a me nā kānaka ʻē aʻe um, that ʻaʻole ana lākou e hoʻomau i kēia mau mea. um, i kēia mau male pālua. And so nou Hualaʻi, um, ʻike nō kākou, ʻike nā, ʻike nō kāua or ʻike nō kākou i nā, i ka history nō hoʻi um, mai kēia mau mea. Pehea ʻoe i ʻimi ai or i loaʻa ai um, i kou pane or i kou ʻike or i kou maluhia me kēia mau mea? Ua ʻimi au i kekahi ʻano maluhia e pili ana i kēia kumuhana keu hoʻi ma ka mūtese, ʻoiai ma koʻu mikiona ʻaʻale i walaʻau nui ʻia e pili ana i kēia ʻano kumuhana, ʻoiai ʻaʻale lākou i ʻike loa i ka mōʻaukala o kēia ʻano kumuhana ma ka hale pule, akā ua ʻimi au i ka maluhia iaʻu iho, ʻaʻale ia he mea aʻu i nīnau mau ai ma koʻu ola, akā ʻo kekahi ʻano pane, ʻo ia hoʻi ka ʻae a um E ʻae a paulele iā ke Akua um no nā hana āna e hana ai no kākou pākahi a pau. ʻAʻale he mea nui ka walaʻau wale, ka walaʻau ʻē paha e pili ana i kekahi mea e loaʻa ai ma ka honua a i ʻole e pono ai e hana ma lalo o ka hale pule, akā e ʻae wale i kēia a e mahalo i nā mea ʻē aʻe a pau. Um, a he mea, ʻae he mea, well, he mea nui kēia ma ka mōʻaukala o ka hale pule, a ua haʻalele ʻē kekahi mau kānaka um, i ka hale pule ma muli o kēia kumuhana. Akā iaʻu, ʻoi loa aku ka waiwai o nā kumuhana he nui ʻē aʻe um, ma, wa, um, ma mua o kēia ʻano kumuhana um, a mai ʻae i ka nānā kikoʻī ʻana i kēia ʻano mea. Um, ʻae. ʻAe, mahalo nō, mahalo nō Hualaʻi. And ua, ua hoihoi wau i kou ʻōlelo ʻana, ua ʻae ʻoe i kēia, i kēia, a laila ua focus nō ʻoe ma nā mea ʻē aʻe, nā mea nani, nā mea uʻi i um, i hana ma kou ola. I nā, i nā blessings or nā pōmaikaʻi um, ma muli o nā mea um, nā, nā mea e like me kēlā. Akā, i koʻu manaʻo, ka mea uʻi e pili ana i kekahi, kekahi hālāwai e like me kēia, um, ʻekolu a kākou, he mau wāhine. So i koʻu manaʻo, pono kākou e hoʻo, uh, hoʻolohe or i lohe i nā pane a pau. Um, and so inā hiki e lohe, lohe pū ana kākou i ka pane mai ʻAnakē Kaipolani. Mahalo. Kēia kumuhana o ka male, ʻo kēia kāu e ʻōlelo nei no ka male pālua a ʻoi paha, ʻo ia kā kākou e kamaʻilio nei. Um, he mea e ʻano maha ʻole koʻu naʻau. Akā, ma ka heluhelu ʻana i kēia, a laila ma ka heluhelu ʻana i nā um, nā ʻōlelo o kekahi o nā wāhine i komo i kēia ʻano hana e like me is it Mercy me Mary me Mercy, he mau kaikuahine lāua a ma male lāua iā Hailama um, no ka mea ua hala kekahi No kekahi, no laila, Mercy, ua male paha iā Hailama, a laila, Mary male i kekahi. Hala kāna kāne, a laila ua male ma hope iā Hailama. Me ka manaʻo, ma ka honua nei, ma, ma ia wā, make koke ka poʻe i ka i ka maʻi, i ka lāʻau ʻole e lapaʻau ai i nā maʻi a pēlā wale aku no laila ua ʻano male pū ʻo ia iā Hailama me ka manaʻo ua hiki iā ia ma ka honua nei ke mālama i nā wāhine ʻelua a. No laila, komo i kēia, ʻoiai nui ʻino ka poʻe, komo mai ana, komo neʻe mai ana mai ʻEnelani a nā wahi like ʻole, um, ua hiki iaʻu ke ʻike, and ʻano maha mai koʻu naʻau, that ua ʻike ke Akua no ka poʻe ma ka honua nei, ua pono kēlā ʻano kōkua no nā wāhine, a ʻaʻole me ka manaʻo hana ʻino, akā me ka manaʻo he kōkua i ka ʻohana a e ulu ai, e ola ai ka poʻe a pau. ʻOki loa ka poʻe komo neʻe mai ana a ka poʻe neʻe mai ana mai nā ʻano wahi like ʻole e komo pū ma ka ʻekalesia a laila neʻe loa i uta. No laila, manaʻo wau, um, ʻano maha mai koʻu naʻau a e like me kā Kūalaʻi i ʻōlelo mai nei, I mean, ʻaʻole paha mōakāka ana nā mea a pau iaʻu i kēia manawa ʻānō, ʻoiai kanaka wale nō kēia, akā ʻike leʻa wau he ʻoiaʻiʻo a kēia ʻekalesia, a ʻike leʻa wau ʻo Iosepa um, Kamika, he kāula ʻoiaʻiʻo nō ʻo ia, he kāula kūhelu a na ka ke Akua i hoʻo i poni mai e hana a hōʻike mai, a ma muli o kēlā, ʻike leʻa wau kāna i hoʻopuka mai ai, a he ʻoiaʻiʻo nō kekahi, no laila, maha nō ka naʻau i kēlā. Mahalo ʻAnakē. Um, and ua aloha wau i kou manaʻo e pili ana i kou testimony, kou testimony, ʻo kēlā kou ikaika. And i koʻu manaʻo me, me ko kākou testimony, ʻo kēlā ka mea koʻikoʻi no kākou a pau. Um, and a inā ikaika nō ko kākou testimony a ko kākou kahua, um, ʻo nā mea e like me kēia, that ʻaʻole ana kākou e maopopo i nā mea a pau i kēia manawa i i kēia honua nei. E ʻae ana kākou i kēia no ke kumu ʻike nō kākou he he makua kāne kākou ma ka ma ka lani and aloha ʻo ia uh, iā kākou pākahi a pau. Mahalo nō. And um, no ʻAnakē Kēhau. A ʻo ia, mahalo. Kala mai ua aia wau e e ʻike e ʻike ana i kekahi mea ma ka uh, ma ka pūnaewele. Um, eia naʻe, uh, ʻo kaʻu mea e kaʻana ai, ʻo ia nō ka paulele i ke Akua i kāna mea e uh, e hōʻike ana i ke kāula ma ia wā, a a me ka um, pōmaikaʻi uh, no nā wāhine i uh, paulele pū ai i kēlā wā e, um, e male, e, uh, e hoʻoulu i ka lāhui uh, no ka mea, kūpono nō ma kēlā manawa. A manaʻo wau, ʻaʻole, uh, manaʻo wau, inā aia wau ma kēlā wā kekahi, a ua noi ʻia wau e hana pēlā kekahi e ke Akua, e ha e komo pū ana wau. Uh, noʻonoʻo pū wau, a e nui ana ka pono e uh, paulele nui i ke Akua. Eia naʻe, um, ʻo kekahi mea aʻu i ʻike ai, ʻaʻole, ʻaʻole loa kākou uh, i loaʻa ka ʻike a pau, a e pono ana e paulele aku i ke Akua, no ka mea nāna nō, nāna nō, na ke Akua nō nā mea a pau a he ʻike kona ma nā mea a pau. A ʻo kākou, um, inā nō e hahai ana iā ia i ke Akua, e ʻike ana nō um, i ka hopena, uh, i kekahi lā, a uh, ʻoiai ʻaʻole paha e e ʻike ana i ma kēlā wā nō e um, e ʻike ana nō a a ʻo ke ahonui nō e pono ai. Um, no laila, um, ʻo, ʻo ia nō kekahi haʻawina aʻu i, i, um, i aʻo ai ʻo, ʻo ke ahonui i loko o nā mea e ʻimi ana. ʻAe. Mahalo nō ʻanakē, mahalo nō. Um, aloha wau i kou manaʻo. And pehea ana kākou e hoʻohana i ko kākou faith nō hoʻi, inā ʻike nō kākou i nā, i nā pane a pau. Um, and so, mahalo, mahalo nui no ko, no ko ʻoukou mau um, pane. And ʻo kēlā ka Declaration 1, and e hoʻi ana kākou ma laila, akā i kēia manawa e heluhelu kākou i ka Declaration 2. And ʻo kēia kekahi summary wale. Akā, ʻanakē Kēhau, is it okay inā e heluhelu ana ʻoe i kēlā? Declaration 2. Well, yeah. Um, ma ka makahiki 1978, ua loaʻa i ka Pelekikena Spencer Woolley Kimball a me nā kuhina 12 he hōʻike ikaika mai ke Akua ma ua hōʻike lā Ua kauoha ke Akua i ka hāʻawi ʻia ʻana o ke kahuna a me nā pono o ka hale pule i nā kāne pono ʻahi a pau, me ka nānā ʻole i ke kala, i ke kālā, i ka lāhui a i ʻole ka ʻili. Ua ʻapo paʻa ka ʻEkalesia i kēia makana aloha a ua wehe ʻia nā puka o ka hale pule i nā lāhui a pau o ka honua. Ayun. Mahalo nō. Um, So ʻo kēia mea, ʻo kēia kekahi mea kekahi, um, kākou kekahi, we're affected as well. Um, um, nā Hawaiians. And ʻo kēia kekahi mea, um, i, he mea nui ʻo ia. Akā, ʻo ka nīnau ʻo ka nīnau like, same question. Pehea ana ʻoukou i ʻimi ai or i loaʻa ai ka maluhia me kēia mau mea? So e hoʻomaka hou ana kākou me Hualaʻi. ʻAe. Ua pā ʻē ʻia ka poʻe Hawaiʻi a e pili ana i kēia kumuhana. Um, keu hoʻi ma koʻu ʻohana, um, ʻaʻale i hiki ke, ʻaʻale i hāʻawi ʻia um, kēia mana um, i koʻu kupuna kāne a me kona mau um, a me nā keiki ʻē aʻe o ka ʻohana. Akā, ʻo ka mea e hāʻawi ai iaʻu i ka maluhia, ʻo ia hoʻi, i loko nō ka loaʻa ʻole o kēia mana iā lākou, keu hoʻi i koʻu kupuna kāne, ua holomua lākou ma, a ua paʻa kūpaʻa ma ka hele ʻana i ke kula, or ke hale pule, ua kūpaʻa lākou um, ma ke ʻano o ke Akua, a ua kūpaʻa ma ke aloha aku ʻana i nā kānaka a pau. Um, ʻo ia ka mea e hāʻawi ai iaʻu i ka maluhia, ʻoiai, ʻaʻale lākou i nānā i ka mea a lākou i loaʻa ʻole ai, ua ʻoi loa aku ka waiwai o ka ʻeuanelio i loko o ko lākou ola, i loko nō ka loaʻa ʻole o kēia mana iā lākou. No laila, um, hiki ka poʻe A keu hoʻi kēia wā, kēlā wā kekahi e ʻōlelo wale, e namunamu wale i ka loaʻa ʻole o kekahi mea, keu hoʻi kēia mana. Um, akā, ʻaʻale kēlā ke ʻano o ka poʻe Hawaiʻi, ʻaʻale kēlā ke ʻano o ka poʻe um, hōʻano. A no laila, he kumu hoʻohālike keu a ka maikaʻi koʻu kupuna kāne iaʻu a me koʻu ʻohana, ʻoiai ma muli o ke kona kūpaʻa, ua hiki iā mākou ke loaʻa i kēia pōmaikaʻi um, ma o ka ʻeuanelio uh, i ka ʻohana. Mahalo. Ma muli o ko lākou laʻana no ke kū nei ʻoe. Mahalo nō. Um, no ʻAnakē Kapiʻolani, or Kaipolani. A mahalo iā Hualaʻi a me Kēhau kekahi. Ua lohe wau i ka moʻolelo no ko lākou ʻohana a no ka huakaʻi hele o ka ʻohana i uta i sila ʻia ai lākou e oki loa ma ka loaʻa ʻana mai o kēia um. ʻoihana kahuna, no laila, ʻaʻohe moʻolelo kēlā a me kēlā ma ko mākou ʻohana. Eia nō naʻe, hauʻoli wau i ka lohe i ko lākou, ka, ka moʻolelo o ko, ko lākou ʻohana, he mea e hoʻoikaika ai i koʻu, ka malu o koʻu naʻau ma kēia pōʻaiapili. A ma luna aʻe o kēlā, loaʻa pū, a, noʻu, a, ʻike wau ʻoiai aloha palena ʻole um, ke Akua iā kākou, and ʻaʻohe, ʻaʻohe hoʻopunipuni iki i loko o kēlā, and hiki iaʻu ke kaukaʻi piha i ke Akua. Maopopo iaʻu, hāʻawi ʻo ia i ke kanaka e like me ka, e like me ka mea e pono ai kākou nā kānaka ma ka lālani, ma ka lālani, ma ka lālani. No laila, maliʻa paha ʻaʻole mākou i mākaukau ma mua. ʻAʻole paha kākou mākaukau ma mua, a aia i ka holo ke ao, um, ka holo o ka manawa, a laila ʻike ʻia he aha nā mea e pono ai ʻo kānaka. No laila, ma laila ka maha o koʻu naʻau he e like me ka mea i ʻōlelo mua ʻia no ke uh, kuahaua mua, Inā ʻike kākou, I mean, inā hoʻi kākou i, i kēlā um, paukū ma Mose, ʻo ko, ʻo ka pahuhopu o ke Akua, e hoʻi kākou a pau iā ia. ʻO kākou kāna hana, a ʻo ka hoʻi loa iā ia, ʻo ia kona makemake. ʻAʻohe mea ʻaʻole ana ʻo ia kauoha, kauoha ʻole paha iā kākou um, me ka manaʻo hōʻeha iā mākou. No laila, iā kākou nō hoʻi, ka poʻe, nā kānaka. No laila, pēlā e maha ai koʻu naʻau i kēia pōʻaiapili um, he paulele a kaukaʻi i ke Akua nāna nō e alakaʻi iā kākou ma, nā, ma ka manawa kūpono. Mahalo nō ʻAnakē. And a ʻo ʻoe, ʻAnakē Kēhau. A ʻo ia, uh, mahalo i nā manaʻo i hāpai ʻia ai. Uh, ʻo kekahi mea aʻu e uh, e hoʻohui ana me ia mau manaʻo, ʻo ia hoʻi ke aloha nui o ke Akua iā kākou a i loko o ka ka Puke a Molemona hōʻike ʻia uh, ma ka ʻelua Nepai ka 20, mokuna 20 kūmāono, paukū 33 kūmākolu, hōʻike ʻia kona aloha nui i ka poʻe a ʻaʻohe ona nānā i ka ka waihoʻoluʻu o ka ʻili a aloha ʻia kākou a pau. A no laila, he he mea e kālele ai ke uh, he, he, he mea e hoʻomanaʻo ana i, i loko o um, i loko o kēia wā aʻu e hoʻolohe ana iā um, a me ka heluhelu pū ʻana i kēia e pili ana um, ka ka ʻae ʻana i ka poʻe a pau, ka poʻe kāne a pau e loaʻa ana ka ʻoihana kahuna. No laila, mahalo wau i ke Akua i um, uh, ka hōʻike ʻana i kēlā uh, ma o kēia ʻano kuahaua. A ʻo ia kou. Mahalo nō ʻAnakē. And inā ua ʻike ʻoukou ʻo kēia mau mea ʻo ko ʻoukou mau pane, ʻokoʻa. ʻOkoʻa nā mea a pau. ʻOkoʻa ko ʻoukou um, ʻokoʻa ko, ko ʻoukou ways? Ala, ʻokoʻa ko, ʻokoʻa ko ʻoukou mau ala, ua, ua loaʻa iā ʻoukou um, ka maluhia, ua loaʻa iā ʻoukou um, ke comfort nō hoʻi o kēlā mau mea. And ʻo nā mea a pau a ʻoukou i hoʻolaha ai, um, that is because o kekahi mea. And ʻo kēia ka mea ma ka next slide. Okay. So ʻo kēia huaʻōlelo, pagpapahayag. And so, i kēia manawa mai he, he, he assignment kā ʻoukou. Who can find? He aha ka he aha ka manaʻo no pagpapahayag? He he kuahaua. He kuahaua? ʻOkoʻa. He he hōʻike i kekahi ʻano manaʻo a i ʻole ka haʻawina o ka naʻau. E maiā wai, maiā wai kēia? Kēlā ʻike. ʻO ka manaʻo no kēia huaʻōlelo? Oh yeah. Oh. Yes. Yeah. Mai ʻAnakē Google. Yeah. Or Pēlā pū kaʻu. He aha ka mea ma um, ah, kuahaua. Wait lang. E, oh yeah. Ma, ma ka ʻōlelo Pelekānia. Oh, eh. Okay. Expression, proclamation, statement, communication, disclosure. Ah, hiki nō. So, ʻo kēia huaʻōlelo, ʻo kēia ka huaʻōlelo no communication nō hoʻi, akā communication sa Dios or communication iā um, iā ke Akua. So, ʻo kēia ka revelation nō hoʻi. And so, ʻo ka revelation ʻo kēia ka mea i hoʻohana ai um, nā poʻe hōʻano i kēlā ʻano manawa, ʻo kēlā ʻano manawa paʻakikī. Inā koho, inā koho lā, inā koho lākou i ko lākou mau koho, ua hoʻohana lākou i ka pagpapahayag or ka revelation nō hoʻi um, no ke kiʻi ʻana or no ka loaʻa ʻana i ko lākou pane or ko lākou ʻike or ko lākou um, decision making nō hoʻi. And so, um, ʻo kēia nīnau no kākou pākahi a pau. Akā, pehea ʻoukou, pehea ʻoukou i ʻimi ai i ka maluhia or i ʻimi ai i um, ke comfort me kēia mau mea because of um, ka revelation nō hoʻi no ʻoukou iho. Yes. Noi ana, noi mua, mua ana kākou iā Hualai. Hiki nō. Um, ʻo ka mea mua manaʻo au he mau ala ʻokoʻa ko kēlā me kēia kanaka e um, loaʻa ai ka ʻike maiā ke Akua. Um, keu hoʻi ma mua o koʻu mikiona, um, ua manaʻo au, ʻaʻole. Ma koʻu wā liʻiliʻi, kamaliʻi, ua manaʻo au ʻo kēia ʻano hōʻike hoʻoili ʻia o ka ʻike he mea nui loa ma ke ʻano he um, moe ʻuhane a i ʻole nā ʻānela e hele, hele mai ana, akā um, hiki ke hoʻoili ʻia ka ʻike um, ma nā ʻano liʻiliʻi, keu hoʻi um, ke ʻāpono ʻia ka ʻUhane Hemolele i ia ʻike. A ʻo ia ke, ke ala aʻu e ʻimi ai, e ʻano ʻike ai, ua hoʻoili ʻia kekahi ʻano ʻike i loko oʻu. Ma muli o kaʻu haʻawina o ka naʻau um, mai ka ʻUhane Hemolele. No laila, ma ka ʻimi ʻana ma ka hoʻoikaika ʻana i koʻu manaʻoʻiʻo um, aʻu i hiki ai ke ʻike um, ʻike maoli nō i ka i ka waiwai a me ka pololei o kēia ʻano ʻike a ke Akua e hoʻoili nei. Um, no laila, noʻu, ʻo ka ʻUhane Hemolele. Ka mea koʻu ala e e ʻike leʻa i ka waiwai a i ʻole ka pololei o kekahi ʻano ʻike. Mahalo nō. And ʻo kēlā kekahi mea koʻikoʻi no kākou a pau. Na, na kākou ka right no ka ʻae ʻana or no ka receiving ʻana i ka revelation no ko kākou ola. Um, na kākou ka right, na kākou ka responsibility nō hoʻi or ke kuleana no ke kiʻi ʻana or no ka loaʻa ʻana i ka revelation no ko kākou iho. Um, e walaʻau ana or e kamaʻilio ana ʻo ke Akua iā kākou pākahi a pau differently. Um, and so e, e kiʻi ana kākou i our own answers maiā ke Akua mai. Um, so ʻo kēlā ka mea koʻikoʻi me ka papa and e holomua ana kākou me um, kēia mau mea, ʻo kēia nā kumu manaʻoʻiʻo o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe ho hoʻāno o nā lā hope nei. And so ʻo kēia ka, um, ua ʻōlelo ʻo Hualaʻi i ʻo ke Akua inā e walaʻau ʻo ia me, me kākou, e ʻōlelo ana ʻo ia kekahi mea liʻiliʻi iā kākou. ʻAʻole ana ʻo ia e hoʻolaha i nā mea a pau iā kākou, akā through small and simple things do great things come to pass. And so e e e hāʻawi ana ʻo ia iā kākou i kekahi ʻoiaʻiʻo um, liʻiliʻi or something called a principle. And ʻo kēia ka mea e hāʻawi ana ʻo ke Akua iā kākou um, i hiki iā kākou ke hoʻohana um, a e hoʻōla um, no ka uh, hoʻohuihui ʻana i nā truths e hāʻawi ana ʻo ia iā kākou. Akā, i kēia manawa e heluhelu ana kākou i number 9 nō hoʻi. A inā hiki ke ʻae iā ʻAnakē Kaipolani. Helu ʻeiwa. Ke manaʻoʻiʻo nei mākou i nā mea a pau a ke Akua i haʻi mai ai, a ma kēia manawa, a i nā mea āna e haʻi hou mai ana i kēia wā e hiki mai ana. So, paano, ah, paano, uh, pehea kēia, um, Pehea ana kākou e hiki e ʻimi no ka maluhia me kēia ʻano mau mea, me kēia ʻano mea, um, or, uh-oh, me kēia, me kēia paukū? Or he aha, he aha kāna o ke Akua, he aha kāna e ʻōlelo ai iā kākou me kēia, me kēia verse or me, me kēia paukū? Noʻu iho, manaʻo wau, he maha nō ka helu, ke heluhelu i kēia, maha nō ka naʻau no ka mea, eia ke haʻi ʻia nei kākou that ua hiki i ke Akua ke haʻi mai i nā mea a pau, ma mua, ma hope, i waena, ma nā manawa a pau, ua hiki i ke Akua ke hōʻike mai i ka ʻoiaʻiʻo o nā mea e pono ai um, kākou ma ka pākahi, kākou ma ka poʻe, um, nā lāhui, nā kānaka o ka honua, I mean, ʻo ia nō, inā piliwi kākou i kēia mau mea a manaʻoʻiʻo nō i loko o kēia mau huaʻōlelo, hiki ke maha ka naʻau i kēia, he hoʻohiki kēia no kākou, that na ke Akua i haʻi mai no nā mea i hala, no nā mea e kū ana, a no nā mea e ho, uh, e hiki mai ana. Mahalo nō ʻAnakē. And ʻo kēlā ka purpose nō, a ʻAnakē Keahu. Kala mai. Um, makemake e kākoʻo i kā uh, ʻAnakē Kaipolani i ʻōlelo ai no ka mea ʻaʻole ʻaʻole ke Akua ʻōlelo wale nā kāula ma Ierusalema, ʻōlelo pū ʻo ia i nā kāula ma, uh, ma kona uh, mau wahi i noʻonoʻo ai he um, he mea e pono ai ka hōʻike ʻana. No laila, a ʻo ia ke kumu i um, ʻōʻili mai kēia mau kāla, uh, kāula ma ʻAmelika a pēlā aku. No laila, makemake uh, mahalo aku i ke Akua no ka kāna i hōʻike mai ai ma o nā kāula. Mahalo. And ʻo kēlā ka purpose or ʻo kēlā ka uʻi um, me nā principles ke hāʻawi nei ʻo ke Akua iā kākou. Inā e heluhelu ana kākou i kēia, inā e study ana kākou i kēia mau mea, e ʻimi ana kākou i ko kākou pane mai ke Akua mai. Um, ʻaʻole mai, mai nā poʻe ʻē aʻe. ʻO kekahi mea e pili ana i ko kākou hale pule, ʻo kekahi promise nō hoʻi. And so, inā hiki kākou a pau e hana ana i kēia. So, e hoʻohana ana kākou i ko kākou lima, a laila e pinky promise ana ʻoe me ko ʻoukou iho. And so, ʻo kēia kekahi mea, a covenant, right? And ʻo kekahi, ʻo kekahi covenant iā ʻoe a me ke Akua. Ua hana kākou i kēia ma ka, ma ka baptism ʻana. And ʻo kekahi, ʻo kēia kekahi mea mai, mai ke Akua mai a me ʻoe, and ke hāʻawi nei ʻo ia iā ʻoukou i ka promise, na inā loaʻa iā ʻoukou kekahi, inā loaʻa iā kākou kekahi mea, um, na e pono ai kākou i kekahi answer or ke comfort nō hoʻi, or kekahi mea i like me kēlā. Especially e pili ana i nā mea i kēia mau mea. Um, ua promise ʻo ia iā kākou e kiʻi a e loaʻa ana kākou i kēlā ʻoiaʻiʻo no kākou iho. E ʻokoʻa ana koʻu pane mai ko ʻoukou pane. And ʻo kēlā kekahi testimony that aloha iā kākou or aloha ʻo ke Akua iā kākou pākahi a pau. Um, ʻike wau i kēia mau mea no koʻu, no, uh, noʻu iho. Um, and so, holomua ana kākou i ka last slide nō. And ʻo kēia nā Halelu, um, 3, 5, and 6. And um, nakalagay, uh, ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi, pualaʻi okay lang, or uh, ayos lang, um, maikaʻi inā ʻo ʻoe e heluhelu ana. Hiki nō. E paulele iā Iēhova me kou naʻau a pau, mai hilinaʻi hoʻi ma kou naʻau iho. Ma kou ʻaoʻao a pau iā ia nō ʻoe e nānā aku ai, a nāna nō e hoʻopololei kou hele ʻana. Mahalo. And ʻo kekahi promise kekahi sa James 1:5. ʻIke nō kākou i kēlā verse. And ʻo kēlā ka uh, ma Tagalog nō hoʻi. Kung nakukulang ka ng karunungan, magtanong ka sa Diyos. At siya'y magbibigay ng alam sa lahat ng bagay at hindi mananumbat at ito ay ibibigay sa kanya. And so, ʻo, ʻo ka mea nui me kēlā, inā loaʻa iā kākou kekahi nīnau, mai nīnau kākou i nā poʻe ʻē aʻe. ʻAʻole, ʻaʻole, um, ʻaʻohe, uh, it's not put there na, or e pono kākou e noi i nā pastors or i nā bishop or even um, i nā mau missionary, mikioneli nō hoʻi. Akā pono kākou e, e noi iā ke Akua. Noi iā, noi i ko kākou makua kāne i ka lani. And noʻu, ʻo kēlā kekahi mea koʻikoʻi noʻu. Um, and so, me ko lākou concerns, uh, um, e loaʻa ana kākou, i loaʻa kākou, i loaʻa iā kākou that we had E holomua kākou me kēia nīnau ma ka slide hope loa. Pehea ʻoe e ʻimi ai i ka ʻike? Pehea ana kākou e ʻimi ai i ka revelation no ko kākou iho? And so ʻo kēlā ka um, nīnau hope loa ua makemake au e hoʻolaha, hoʻolaha iā ʻoukou. Um, and e noʻonoʻo, e noʻonoʻo kākou, pehea ana kākou e holomua ai me kēia mau mea. ʻIke kākou na e, e paʻakikī kēia ola, e paʻakikī, e loaʻa ana, e loaʻa ana kākou i questions, i nā nīnau e pili ana i nā mea e like me kēia, akā pono kākou e ʻike. Hiki kākou ke ʻimi no ka pane mai ke Akua mai. And ʻike wau i kēia mau mea noʻu iho ma ka inoa kāu Keiki ʻo Iesū Kristo. Amen. Mahalo nui iā ʻoe e Lehia ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina no kākou kēia lā. Oki loa ma ka noʻonoʻo ʻana i kēia um, kuahaua ʻelua a pehea e maha ai ka naʻau i loko o ka pōʻaiapili ʻoiai kēia mau kumuhana ʻelua um, ma ka, ma ka mōʻaukala ua hiki ke um, Ua hiki paha ke pilikia ka naʻau i kēia mau mea, no laila mahalo ka hāpai mau ʻana ka manaʻo pehea ana kākou e hoʻomaha ai i kēia mau makaʻu, i kēia hihia paha i loko o kākou ma ka ʻimi ʻana um ma ka ʻimi ʻana i nā ala e E loaʻa mai ai nā haʻina, nā pane paha, ka ʻike mai ke Akua i maha ko kākou naʻau. No laila, mahalo ka hoʻomaopopo ʻana mai iā kākou e hoʻomau nō i ka ʻike, ʻaʻohe wā e pau ai kēlā. A, a me ia manaʻo e pani ana kākou i kēia hui ʻana o kākou, a mahalo iā ʻoukou nā lehulehu e nānā pū ana me kākou i kēia manawa. Um, Iā Kēhau lāua ʻo Hualaʻi ke komo pū ma ka hōʻike pū ʻana mai i ko ʻolua mau manaʻo, a ko ʻolua aloha i ke Akua a me, a, a me ka ʻōlelo kekahi. A e pani kākou i kēia lā me ka pule pani hoʻokuʻu paha i a nā Hualaʻi inā hiki. A hui hou kākou i kekahi wā. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo no kēia Lāpule nei, mahalo no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou, mahalo nui no kēia manawa hiki ke ʻākoakoa ma neʻi, um, no ka hoʻoikaika ʻana um, i ko mākou ʻike e pili ana i kou ʻEuanelio. Um, keu hoʻi e pili ana i kēia mau kuahaua āu i pāhola mai iā mākou. Mahalo nui iā ʻoe, ke Akua, no nā alakaʻi o nei um, ʻekalesia, a mahalo no kēia ʻike a kākou e loaʻa, e mākou e loaʻa ai. E hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou i hiki ke hoʻokō pono i nā mea e pono e hana ai me ka ʻoi kelakela i hiki, hiki pū ke hoʻohana i kēia ʻike a hoʻolaha aku i nā um, ka poʻe ʻē aʻe. Pēia pū, hiki ke loaʻa i ka ʻUhane Hemolele um, ma ka ma ke koena o kēia lā. A um, aloha nui mākou iā ʻoe ke Akua. Alo, a ʻo kēia ko mākou wahi leo, ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. Mahalo. Aloha nō kākou. ʻAe, aloha.